Lagèe tapeugah gajah, nan teuoh gajah keuban gajah. Gajah jih ôn geulinyueng raya. Beuralèe meunoe. Meunyoe bak ureueng buta pernah tapeugah meunoe beuralèe, meuteumé meunoe tan. Ya, bang. Jadi na dawa jih uroe jih jameun tiga. Ureueng geuwoe bak ureueng meulinggai, meurumpok ngon ureueng buta. Geukheun lé ureueng buta, "Pane neuwoe?" "Lôn woe bak ureueng meulinggai." "Pakon meulinggai, soe meulinggai?" "Aneuk manyak." "Keujeuet meulinggai?" "Teurhok ngon idik." Na muphom idik? Muphom, ma? Hana tuwah tajeulahkan keudeh. Meuteurhok ngon idik, teurhok ngon idik meulinggai. Keuban idik nyan geukheun lé ureueng buta. Hai idik inén, hantom kalon nirok ku. Bena kalon kumat tantom. Bingonglah ureueng nyang jelaskan. Karena hana geuturi inén idik payah ASI, air susu ibu. Payah taceurita bak ureueng hana geuturi, hana geuturi. Hai idik nyan putéh. Keuban putéh geukheun lé ureueng buta. Ilôn nyang na kukalon tiep-tiep uroe Tuhan cit putôh saja-saja hana putéh hitam. Putéh, putéh, putéh lagèe u. Keuban u. Hana geuteuoh di ureueng buta keuban u. Akhé buet di ureueng nyoe nyang ceurita, ureueng teubleuet, sangkeng untuk memahami ureueng tuha, ureueng buta nyan, pakiban cara geuboh tamsilan supaya ureueng buta nyan muphom. Hai putéh, Teungku, hai putéh lagèe u, nyan keuh ilôn hana kutu'oh u. Putéh lagèe santan, jangankan santan u, tan kutu'oh. Putéh lagèe kuok, kuok pih tan kutu'oh. Pane teungku kuok ureueng buta? Meunoe hai kuok, meugeupeugah teujaroe, keuban putéh lagèe kuok, meunoe kuok. Ah, meunoe, ya, cit mat. Nyoe, nyoe kuok. Geukheun lé ureueng buta, Allah. Meunyoe lagèe nyoe idik, jangankan aneuk miet geutanyoe bak kira teuh. Nyoe kan ka salah paham neukalon. Kan meunoe idik. Geupeugah kuok. Keuban kuok geutanyoe meunoe kuok. Nyoe meunoe kuok geupike geutanyoe meunyoe talom lé aneuk miet kan lagèe talom mata kawé. Meulinggai lah aneuk miet. Ha, jadi nyang taneuk peugah uroe nyoe peue? Berarti meunyoe ka tutoe peugah haba, ka mangat peugah haba. Soe nyang peugah haba? Haji Uma. Ha, ban. Jadi malam nyoe kon taneuk ceurita masalah kak buntu kon. Dah hana peureulèe tak mè-mè buntu leupon keunoe. Kon tak ceurita si masalah Yusniar. Nyoe ureueng nyoe ka geutanyong-tanyong na neumè Yusniar. Peue namè Yusniar meunyoe lagèe nyoe ureueng likot. Lalè ditanyoe bak dakwah, gadôh Yusniar teuleubut. Mak ijik keubuet. Hadirin ma'asyiral muslimin kah. Alhamdulillah. Beutôi lagèe Teungku Haji Muda Wali peugah, nyoe ilôn barô gampông nyoe. Ka trép that lôn neuk piôh-piôh gampông nyoe, nyoe keuh barô meuteumé piôh. Karena pakon neupiôh Teungku Haji hai karena bak meusawak situek, karena bruek meusilik asoe. Karena na undangan, meuhana undangan peue masa tapiôh. Ah, bah, tapi lôn yakin cit adak hana undangan, meunyoe tirang sangkira lôn jak bak-bak droen rab binéh jalan nyan, pasti droen neugalak nyoe. Paléng-paléng lakèe foto ngon lôn, ka meunan. Hai geutanyoe artis. Pede bacut ganjil, cok laba BO. Hék tawoe ngon pesawat. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, karena acara bak malam nyoe yaitu acara tentang Maulid, memperingati uroe lahé Nabi. Memang lôn tuan rasa di gampông nyoe kon lé tiga peuingat Maulud, bahkan tiep-tiep thon na geupeuingat Maulud. Geupeugah lé Teungku Haji Muda Wali bunoe, meunyoe nyang kali nyang ka lheueh mungkin lam lampôh meulasah peuingat Maulud atau khanduri Maulud atau acara dakwah Maulud, bak uroe nyoe bak lapangan. Peu kheueh karena ramé that ureueng, atau peu kheueh karena meulasah ka ubit atau gampông atau lampôh meulasah ka ubit, nyan hana neutu'oh ilôn. Tapi alhamdulillah, meunurot lôn tuan rasa, ureueng bak malam nyoe nyoe cukup jai. Cukup ramé ureueng bak malam nyoe. Pokok jih Aceh Timu sang ka keunoe mandum malam nyoe. Sidroe sapat. Teungku hadirin ma'asyiral muslimin nyang lôn banggakan. Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya bak Nabi nyan kana contoh teuladan nyang gét keu geutanyoe. Maka oleh karenanya, setiap tahun itu diperingatkan Maulid. Maka awal mula geutanyoe memperingati Maulid itu kan dengan mengumandangkan zikir kepada Rasulullah. Kenapa dikumandangkan zikir kepada Rasulullah? Itulah sejarah-sejarah yang kita ingat kepada Rasulullah, supaya aneuk-aneuk geutanyoe di dalam zikirnya mengingat kembali sejarah Nabi. Tapi sayang, Teungku hadirin ma'asyiral muslimin, ureuëng dike mulod kadang-kadang hana geuteupeue makna peue nyang geukheun nyan. Nyan nyang sayang teuh. Tapi hana peue-peue cit asai tem kheun ilée. Tapi nyang leubeh gét, ubena zikir-zikir lam dike mulod nyan meusti tapahami artinya. Inilah sejarah-sejarah nyang geutuléh lé masa jameun, lé masa ulama-ulama. Toh contoh, lagée bak zikir mulod nyang peureulée tapahami, nyang teuntang Rasulullah, teuntang seulaweuet keupada Rasulullah, neu cukup bangga. Watée geumeuseulaweuet keupada Rasulullah, toh, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina fakhtasafat minhul buduru misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika." Nyan jeuet neumi? Na apa-apa nyan? Na? Na apa? Alhamdulillah. I gampông laén na tatanyong nyan jeuet neumi, nyoe baru kudeungoe Bu Haji. Ya Allah. Nah, ban. Até tadeungoe zikir maulid nyoe galak até. Aneuk kalon pat na di pat laén-pat laén nyan ka jareueng-jareueng na zikir maulid. Peue lom na ureuëng peugah zikir maulid nyan, khauri maulid nyan bid'ah, cukup galak keu ureuëng kriet. Nyang keujeuet galak teuh watée ubeuet lôn mi seujarah lôn peugah BO teuntang zikir maulid nyoe, khauri maulid. Watée takalon, watée buleuen maulid nyan, tanyoe rab hana tatuho jak tiep-tiep uroe mi sabe na ureuëng khauri. Alheuh nyan ureuëng dike mulod pih ureuëng teuga-teuga bibit raya badan. Allahu le, Allahu le, ni'ma wali maulai maulai, sallu ala hadzan nabi Muhammadin sallu alaih. Jameun uroe jih mi watée beuet-beuet lôn nyang ureuëng dike mulod badan bibit raya. Badan ubit raya boh sapai ubit noe. Na dike mulod hana sôk bajée lom. Geudong meunoe. Allahu le, Allahu le, ni'ma wali maulai maulai, sallu ala hadzan nabi Muhammadin sallu alaih. Bulée geutiek abéh duroh radu lé kamoe. Meunoe badan bibit raya neupike. Abéh mulod gobnyan nam boh kulah geuteugon bu sidroe geuh. U geupom cok. Tapi jinoe ka hana lé meunan. Jinoe kan mangat tadeungoe, Allahu le, Allahu le, ni'ma wali maulai maulai, sallu ala hadzan nabi Muhammadin sallu alaih. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Hai Teungku Haji, nyan irama zikir mulod nyan jeuet tarobah-robah Teungku Haji peue han?" Jeuet. Sesuai dengan irama nyang galak geutanyoe. Meunyoe taneuk kheun lagu dangdut keuban Teungku Haji, adak meulagu pop pih jeuet. Meunyoe taneuk kheun lagu rock keuban Teungku Haji, adak keuban rock pih jeuet, asai bék lam rock. Nyan nyang han jeuet. Contoh, meuseu taneuk kheun lagu dangdut, jeuet. Contoh meuseue irama dangdut. Allahu le, Allahu le, Allahu le, ni'ma wali, ni'ma wali, mulai, mulai. Sallu ala, sallu ala hadzan nabi Muhammadin, Muhammadin. Allah sallu, sallu alaihi, wulidal habibu wa khadduhu mutawaridu, mulai, mulai. Wan nuru min wa jannatihi yatawaqqadu, Allah sallu alaihi. Nyan peue irama mi? Peue irama? Hah? Meh ukeue atau lôn ukeue? Oh, lôn ukeue. Jinoe. Oh, meunan, ah. Memang meunan. Begitu meh ngieng wajah geupike lôn lé cacat, bu. Meunyoe cacat, ha, lôn lé tihim. Ya, bah. Ah, keubah. Na peureulèe selfie? Macam permintaan, alah permintaan panitia trok gampông kok, mana peugah mah. Lagèe yue kan. Nyoe hana lé ukeue, ka jeuet nyoe. Tapi adik ka ukeue lom kan. Moga. Ilôn agak grogi bacut nyoe ka meunoe keuban. Oh, na meunoe dah. Nyoe peuratoe hana meh, ka lagèe nyoe tajak-jak laju, ka lagèe guru mengajar nyoe ilôn malam nyoe. Jadi, peue iramanya? Irama iwak peyek. Soe kheun? Soe kheun? Pane baji nyan, keuteuyoe macan kheun alah. Hana update sagai, wah. Hana tanya, hana teuga kupati, hana tanyan. Beucong ku han kupati. Buka. Nyan lagu iwak peyek. Na ureueng tanyong Teungku Haji, nyan Teungku Haji meuseu takheun irama dangdut jeuet. Meuseu dangdut abéh jeuet Teungku Haji. Keuban dangdut abéh. Bah abéh ju dangdut lagu nyan jeuet. Contoh. Allahu le, oh, oh, Allahu le. Ni'ma wale, waduh, moloi, moloi. Sallu ala, asik ala reggae. Muhammadin, walah, walah, sallu alai. Geujak tukoi mumpam geupeuduek ngon aki keudeh buta minyér. Hanjeuet. Hanjeuet. Jadi meunyoe lagèe bunoe dangdut mantong jeuet. Nyan bak zikir. Meunyoe bak Quran keuban Teungku Haji, bak Quran sisagai-sagai hanjeuet. Bak Quran nyan meusti tajaga keuban makhrajal huruf, keuban qiraahnya, keuban tajwidnya, nyan patot tajaga. Hanjeuet meunan-meunan. Maka bak Quran teudeungoe keuh ureueng kheun-kheun Quran, ureueng beuet, ureueng meumum neukalon kon hana irama-irama lagèe laén atau irama-irama lagèe geutanyoe jinoe, hanjeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Sampai seterusnya. Nyan irama dari awai sampai thon jim hingga keu thon ha, thon ha, hana meugantoe-gantoe. Cuman tajak di tanyoe dak peutamong irama dangdut, hanjeuet, hareuem, desya teuh. Nyan na Teungku Imum barô woe pané aléh bang geudong meunoe. Saf lurus dan rapat. Takat di gobnyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman, arrahmanirrahim. Maliki, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ho. Nyan jadeh Teungku Imum bang geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geukalon jamaah ka abéh teuéh-éh likot. Geutanyong bak jamaah, "Pakon nyoe jamaah?" Goyang domang Teungku. Maka di dalam bacaan Al-Quran tidak boleh. Makanya geutanyoe harus memahami, memahami itu Al-Quran. Karena peue geupeugah lé Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Tuntut ileumèe nyan wajéb keupada ureuëng agam nyang Islam dan ureuëng inong nyang Islam. Teuingat lôn gampông lôn mi, nyoe keuh lôn peubrôk gampông, teuma Teungku Haji pat teuh gampông hana lôn peugah, pokok jih daerah Aceh Utara keudéh watèe. Peue that Teungku Haji, hana jeuet tapeugah karena menjaga kode etik jurnalistik. Poh 1 malam beuet. Ilôn cok-cok ayat. Na doh cok-cok ayat inoe. Kon tacok ayat nyoe tamè keudéh. Nyan tabeuet. 2 jeuem ka hék teuh. Geujak ateueh ureuëng tuha, ureuëng tuha nyan teumasok ureuëng peudong meuseujid inan. Hana jeuet tham-tham nyan. Geutakat lagèe gobnyan teungoh malam. Mathaluhum kamathalil ladzi istauqada nara. Nyang mangat ka kru. Ya Allah. Geubeuet lagèe gaya. Maka jih mi, nyoe harôh beutôi-beutôi tapahami. Maka pakon geupeugah lé Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Menuntutnya wajéb. Cuma pertanyaan, Nabi na geumeununtut? Hana. Nabi hana geumeununtut. Tapi Nabi geupeutreun lé malaikat lam dada gobnyan. Karena Nabi nyan ka gleh até. Kiban cara gleh até? Nabi Muhammad pernah geuoperasi até lé malaikat deungon geurhah ngon ié Zamzam. Nyan até Nabi ka gleh. Hana lé brôk até Nabi ka gleh. Jadi Nabi sudah pernah geuoperasi até lé malaikat. Hana dengki, hana iri, nyang jih Nabi hana beungéh. Hana brôk lam até ka lagèe até geutanyoe, gob bloe TV geutanyoe ka hana muphom pép-pép. Ui, bloe TV jih. Pane péng nyan? Péng-péng icu boh u gob kan? Bloe ju. Huh, ikèk ék geubloe. Rumoh geutanyoe ka jeuet pruh. Ibloe Honda, oh, ka geubloe Honda. Nyan ata pane lé. Ata icu pane lé. Nyan si peungeut gob, icikak aku gob. Ha, nyan 2 buleuen keumudian ibloe moto, pang maté geuh, ya. Geuteuh lé maté. Até, até iri. Geutanyoe hana pernah taakui keuleubehan gob. Leubeh bacut gob lam kamoe, bak ka hebat that jih. Pakat jak seumayang, jak kak taseumayang, jak kak tajak beuh, jak ju. Jak ju kah keudéh, ka meulibat that. Ha, timoh panji lam punggong geuh. Pajan an geu panji timoh lam punggong gob nyan. Mana panji ngek-ngek, ngek-ngek timoh lam punggong nyoe, glang kon panji. Nya kan? Klik meunan jinoe. Karena iri dengki lam até geutanyoe. Sombong lam até geutanyoe. Sombong, tidak mengakui kelebihan orang, nyan sombong geutanyoe. Allah geupeugah, "Wala tamsyi fil ardi maraha." Janganlah kamu berlaku sombong di atas bumiku. Geutanyoe sombong mi. Malam nyoe geutanyoe ci shock terapi. Soe-soe ureuëng nyang hana sombong lam kawan nyoe ci tunyok jaroe. Ilôn Teungku Haji hana sombong, ci tunyok jaroe. Soe nyang hana sombong? Oh, Teungku Haji lôn hana sombong. Keu ureuëng agam. Pajan teuh sombong lôn? Ubena cewek pajan lam kuhôi. Oh, ngon cewek. Cewek nyang keubat nyan mantong muda Teungku Haji. Nyoe ka tuha bacut na dua boh aneuk keupeue teulom Teungku Haji. Nyan adalah kon ramah, karena na peureulée. Keuban nyang geukheun sombong, ai pakèk bajèe keu soe? Keu soe? Keu droe teuh, tapi na ureuëng pakèk bajèe beuingieng lé gob. Nyoe kupakèk bajèe keunoe nyang keujeuet lé ureuëng inong, watèe dong bak kaca surot maju, maju surot, surot hatrét. Boh nyoe lom, boh nyoe lom, boh nyoe lom, boh nyoe lagèe meuntu lom, boh nyan ka keunoe lip murah. Pahala ujeuen ilée di mandum gadôh di. Reudok jih lip ka gadôh. Lhèe pu merek, lhèe pu cap, lhèe lip hana pu cap. Ya kan? Pakai lip tanyoe, pakai lipstik peue nyang merek, peue nyan? Pon peue. Hana tateupeue merek, sap, sap, sap. Keupeue? Alèh nyan boh cilak mata, alèh nyan boh yup mata, alèh nyan boh yup mata, alèh nyan boh dateueng mata. Akhé buet boh lam mata. Softland, Softland. Mata eu mata peue, nyan awak Turki. Peue bulek, padahai kon pak lek, mak lek. Lek bulek. Mata ka lagèe mata ureueng keuneuk meuninggai. Nyan bit mata ka putéh meunan kalon. Ureueng itam, mata putéh kok bisa? Putéh lagèe Cina itam. Keupeue nyan? Alah, Teungku Haji hai, hana pede teutajak bak jalan. Ingieng lé ureueng sang-sang geutanyoe hana gèt peunampilan sagai. "Wala tamsyi fil ardi maraha," sombong. Pakai pakaian gata nyan, meungui gata nyan sombong. "Janganlah kamu berjalan di atas bumi-Ku," kata Allah. Mita bumoe droe keuh. Nyoe paleng ka salong ka mita bumoe ma keuh laén. Allah kheun nyang kon lôn kheun. Mita keunoe droe keuh. Nyan keuh jeuet jinoe, óh tauko-uko ureueng geubloe bajèe keupeue. Meunyoe hana meumerek, hana tem sôk bajèe. Keupeue merek nyan na tapajoh merek? Hana meu'oh ingieng lé gob. Levi's ureueng agam. Meunyoe hana keunong luweue nyan sampah. Keunoe lom peuék bajèe rot likot, keunoe lom. Watèe geujak beuwai punggong lé u likot na ingieng gob. Nyoe. Pakon hana bloe bajèe-bajèe moja? Hai tuhan, malèe di galak. Pakai bajèe, pakai pakaian kon karena Allah, tapi karena beuingieng lé gob. Nyang keu jeuet jinoe maté di ureueng agam geupeungeut lé ureueng inong mandum, neukalon. Hayah hai neubloe bajèe, hayah hai neubloe lip. Jeuet, tanyoe dak ceumatok, ubé keumong jaroe-jaroe, tabloe lip, tabloe bajèe keu jih. Ban tanyoe tajak bak khauri, dreng, tapuléh honda, boh ka ék. Ék likot. Ijih bajèe gèt, bajèe Syahrini, walaupun lé tok hi Syahrono. Urut pakaian lagèe pakaian bagai badan timun tulông. Pane napah. Atas bawah sabe. Hana keu ié. Eh? Bah tok bajèe kram, tok bajèe iduek likot. Ketika iduek likot, droeneuh bèe honda. Minyeuk wangi Fambo. Atau Camellia. Atau 212, Wiro Sableng. Minyeuk wangi. Pakai. Nyang jeuet labah. Mabuk. Duek likot. Duek likot droeneuh miyueb honda. Di ureueng inong droeneuh nyang bajèe meuhai neubloe droeneuh minyeuk wangi, neubloe meuhai cilak, meuhai lipstik, meuhai jilbab, meuhai geuduek tingklet aki ateueh soe kalon, ateueh aneuk agam laén. Hai. Dadah. Eh, guys. Aku di sini, guys. Nya. Droeneuh hana sapeue teupeh. Peutimang jalan nyoe keudroe, kuboh pruet-pruet ngon droeneuh. Oh, ipeubawa tu. Nah, neunikmati droeneuh tan. Tan. Bèe meunyoe ngieng abéh até gob keudeh likot, soe nyang rasa. Inoe na, ipeungeut na. Mak droeneuh sadar na. Keuban sinyan wajéb pinah posisi, cok ureueng inong peuduek ukeue. Teuntang ka lucu lôn peugah lé nyoe nyoe. Teuntang ka lucu. Nyoe lôn peurunoe. Cok ureueng inong peuduek ukeue. Muka ho, muka keunoe. Peurutéh lagèe ureueng mè tabông TV awai kan, TV hitam putéh kan tabông meunoe. Bungong keudeh jalan. Hana sapeue teupeh. Nyang peue nyang bèe ateueh droe teumasok na pajoh jengkol, bèe jengkol ateueh laju. Nyang parabola siaran ateueh droe laju. Hai nyoe, lheueh tabloe pakaian tanyoe ureueng inong ladôm. Dada, dada ngon cowok laén nyoe hana tateupeue pih. Pulom model-model abang jinoe kaca spion ka geulap. Padahai kalon mah hana lé tatulak doa, tulak bala. Ya. Nah, maka jih geutanyoe, hai ureueng inong nyang meutuwah, ureueng agam nyang mubahgia, tolong. Ya. Nyoe dalam kondisi nyoe supaya geutanyoe bèk sombong deungon Allah, supaya wala tamsyi fil ardi maraha nyan han troh ateueh geutanyoe. Ureuëng-ureuëng nyang sombong geupeugah lé Allah, bék tajak di ateueh bumoe lôn. Pane bumoe laén taneuk mita, meunyoe bumoe Allah han geubi jak lé. Maka jih mi dan ayah bék bacut-bacut uroe nyoe sombong. Bék bacut-bacut sombong. Di aneuk inong pih ladôm sombong. Han geutem bloe luweue panyang na ieng di agam, jikaru ngon ma, jipoh mama, jitrom kurusi, jiproh meja, jiproh kulkas. Nyang keujeuet geutanyoe gadoh uroe nyoe ngon lét peunampilan. Nyang keujeuet hana salah lagée ureuëng kheun, peue kheun. Jinoe jameun akhé nyang le pike peunampilan, soai péng dalam keh, dompet lipéh, hanjeuet keuhai. Peulom uroe raya sibok nana cawa-cawe, han sép péng bloe bajée, jak peugadée manok udée. Nan teuoh manok udée? Manok udée nyang manok hana bulée, tinggai peulincun tok-tok. Peureuteh lagée antena nyan, antena hati. Sabe meupép-pép, sabe meupép-pép, sama Islam. Geumita lawan, geumita lawan, sama si bangsa. Sabe meupép-pép, hai sabe meupép-pép, sama Islam. Geumita lawan, geumita lawan, sama si bangsa. Di gob di luwa dimeuprang, Islam pih tan beda. Teulat jiwoe asam, yah agam keunong geulawa. Bung, keunong asam. Ladôm aneuk dara leupah hawa luweue panyang. Meunyoe han geutem bloe, mita keudroe cakeu abang. Wahé pama ayah, bék peulurong sinyak badan. Dudoe leupah payah, watée meunan-meunan hana abang. Ijih meunyoe ka jibi, ijih pasti na kheun istilah nyang canggih nyan, take and give. Take and give itu saling terima dan memberi. Aku beri padamu, kau setorlah padaku. Bi siluweue nyan na harab siluwai. Asai ka ibi nyang meuleuheue-leuheue ureueng inong. Meunyoe ka ibi nyan lagèe mata kawé, asai ka ibi tarek. Pantang ibi. Lheueh ibi cok. Ureueng agam inoe hana lôn kalon. Ureueng agam saleh mandum, rata-rata saleh mandum. Lé akai lagèe saleh lôn. Boh u gadoh saboh-saboh. Ha? Nyoe nyang paleng penting. Maka mi dan ayah, pakon malam nyoe lôn tekankan masalah akhlak, karena Nabi nyang pertama geupeutreun lam donya nyoe, "Liutammima makarimal akhlak," untuk menyempurnakan akhlak manusia. Sabab uroe nyoe mi tapeugah haba barangkapeue, tapeugah haba langèt-langèt tutong, manyang that-that tapeugah haba, meunyoe akhlak hana gèt, nyan hana jeuet keu bansa. Al-adabu fauqal ilmi. Al-adabu fauqal ilmi, adab nyan, akhlak nyan di ateueh ileumèe geupeugah lam kitab. Meunyoe hana adab, geutanyoe saban lagèe nyan droeneuh kheun. Adab. Maka tapeugah uroe nyoe lahé peumimpin hana gèt, karena geutanyoe masyarakat nyang hana gèt. Peumimpin-peumimpin nyang lahé nyan lahé jih dari rahim masyarakat, rahim rakyat. Pakiban peumimpin akan gèt meunyoe rakyat hana gèt? Pakiban moto akan gèt itamong lam terminal meunyoe bak jalan moto ka mupok? Bak jalan thum lé mupok, thum lé mupok. Trok bak terminal takalon, hana paih moto bak terminal, singét-singét lé geudum. Bak jalan ka mupok. Meunan di masyarakat. Pakiban gèt saboh bansa, saboh daerah, saboh gampông, saboh nanggroe, apabila masyarakat reuloh. Maka jih akhlak nyoe paleng penting. Maka Nabi geupeutreun lam donya nyoe liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak mi. Meunyoe hana gèt akai geutanyoe, Nyoe anco donya akhlak, akhlak gét akai. Akai beugét. Karena gét akai geutanyoe, maka jih geutanyoe akan udeb deungon na akhlak. Aneuk geutanyoe deungon ikalon akhlak geutanyoe, gét akhlak jih. Karena aneuk geutanyoe nyoe contoh icok bak mak jih. Keujeuet contoh icok bak mak jih, kheun ureuëng tuha. Meunyoe meukri u kon meukri minyeuk, meunyoe meukri ku kon meukri aneuk, teuböh u karena rukib, teuböh aneuk miet karena ureuëng tuha. Keuban yah. Meunyoe yah geutông iek deueng, aneuk itông iek sira plueng. Meunyoe ayah ituam beutakat nek, ijih pom beutakat yah até rayeuk. Nyang beuneupatéh. Akhlak. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat jroh akhlak geuh. Malam nyoe tapeugah akhlak bacut, karena pakon akhlak geutanyoe ka brok-brok mi. Ka brok-brok mi, beutôi-beutôi brok-brok. Soe uroe nyoe nyang taangkat keu peumimpin, seulalu peumimpin hana akhlak. Hana atiullaha wa atiur rasula, hana patéh keu Allah, hana patéh keu Nabi. Soe uroe nyoe taangkat keu peumimpin? Taangkat peumimpin korupsi, taangkat peumimpin ilanya gob, taangkat peumimpin pemerkosaan, taangkat peumimpin perjudian di dalam nanggroe geutanyoe. Soe nyang taangkat keu peumimpin? Nyoe mi. Nyoe dua uroe teuk geutanyoe akan na peumilihan. Maka dalam peumilihan nyan beubeutôi-beutôi droeneuh karena Allah. Watée neumiléh nyan beubeutôi-beutôi karena Allah. Karena Allah, bék karena ibi. Ikan dah tu ribée. Na péng piléh lôn. Atau piléh gata cok péng, piléh lôn cok péng. Na meunan? Nyan nuraka. Karena pakon? Walaupun mi tapiléh hana meunang, itu meureupak phala. Tapiléh tapi hana meunang, tapi karena Allah neupiléh pakon? Karena Allah ilôn yakin ku, nyan keuh ibadah. Meunyoe uroe nyoe tapiléh ijok péng, óh teuh geutanyoe lé malaikat uroe nyoe pakon tapiléh, karena ibi péng, nyan nuraka. Keuhancuran nanggroe akibat ureuëng-ureuëng nyang teurimong péng dan dipengaruhi oleh harta benda, maka lahirlah pemimpin-pemimpin nyang pajoh péng. Meunyoe awai ka ijok péng, óh dudoe watée tapiléh ka ipajoh péng lah. Tulak tarek jih. Nyoe keumbali keupada bak droeneuh, mari takeumbalikan moral bansa geutanyoe, akhlak bansa geutanyoe, pajan gét meunyoe kon droe teupeugah. Hana gét lé, hana gét lé. Hana gét lé. Karena peumimpin mi kon peumimpin rhot lam ié ujeuen, tapi peumimpin tanyoe peumimpin dari droe keudroe, teuma ka jih jeuet peumimpin nyan. Bék peurunoe ureuëng-ureuëng peumimpin nyan meunjadi peumimpin nyang korup. Mi dan ayah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keuban gét akhlak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat adil. Pakiban adil Rasulullah contoh, bak saboh masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah terjadi pemugaran Ka'bah. Ketika pemugaran Ka'bah nyan, watée nyan untuk peuduek batée lom bak Baitullah. Peuduek batée lom bak Ka'bah. Meudawa hinan mandum ureuëng Quraisy. Lôn peuduek. Kheun ureuëng jéh, lôn peuduek. Lôn leubeh tokoh. Kheun ureuëng laén, lôn peuduek, lôn leubeh tokoh. Nyan neukalon keuadilan dan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bék paké beuh, bék paké beuh, bék paké beuh. Geucok aneuëk batée, geucok rida lé Rasulullah, rida. Geupeuduek aneuëk batée ateueh rida. Ketika geupeuduek aneuëk batée ateueh rida nyan, geukheun bak mandum-mandum nyang na jamaah lam masjid, "Ci mat saboh pucong sapo nak tapeuduek batée nyoe bak Ka'bah, bak Ka'bah Baitullah." Cok aneuëk batée sama-sama peutumat bak pucong sikrek sapo, peuduek aneuëk batée, hana lé dawa, neukalon peumimpin nyang arif dan bijaksana. Kemudian lom, sahabat Nabi keuban, Umar bin Khattab. Umar bin Khattab sidroe peumimpin neukalon dan akhlak mulia. Watée bak saboh uroe jijak ureuëng jitanyong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Lôn meurumpok ngon Umar bin Khattab siat, presiden." "Pat gobnyan?" "Na gobnyan." Putra istana gobnyan, istana gobnyan bak kurma. Soe peungawal gobnyan? Peungawal gobnyan aneuk yatim dan inong-inong janda, ureuëng-ureuëng leumoh, kaum duafa. Oh, meunan. Oh, jinoe pat gobnyan? Ikeue gata. Teukeujot Yahudi nyan. Umar bin Khattab, sidroe presiden, sidroe khalifah, abéh masa jabatan, rumoh payah peubloe bayeue utang. Sidroe presiden rumoh payah peubloe bayeue utang, nyan ban akhlak nyang geutanamkan lé khalifah. Teuma bak geutanyoe na lagée nyan. Camat abéh jabatan bak geutanyoe, na payah peubloe rumoh? Kon camat hinoe, camat pat laén. Na payah meunan? Hana. Nyan keuban Khalifah Umar lom. Bak saboh masa Khalifah Umar geujak geukalon ureuëng teungoh klik, jiklik. Mak aneuk miet nyan teungoh geutagun aneuk batée. Geutagun aneuk batée, geukheun bak aneuk geuh, "Kapreh siat teuk nyan hai. Kamasak mak, kapreh siat teuk nyan hai." Padahai aneuk batée geutagun kareuna hana breueh meusineuk pih. Keutika geungintip, geukalon lé Umar bin Khattab, bak peungawal geuyue kalon, hai cit kakalon putra jih, kok iklik aneuk miet nyan sabe hana masak-masak, hinoe kira-kira ka sijeuem tadong, hana masak nyang geutagun, putra geutagun. Jiglib lé aneuk buah. Oh, ya Khalifah, rupa jih aneuk batée geutagun lam ié. Boh pajan masak, aneuk batée meusingoh han masak, pane masak aneuk batée. Kon boh geutila. Ka koh lé nyan, ro ie mata Umar bin Khattab geukalon. Ya Allah, ya Rabbi, meunoe keu masyarakat lôn. Keumudian, geuwoe bagah-bagah istana, istana keupresidenan, geucok breueh, geugulam. Kheun peungawal, "Ya Khalifah, bah lôn gulam." "Hai, ka han ék kagulam desya lôn uroe dudoe. Bah lôn gulam keudroe ku, nyoe desya lôn kareuna lôn beudesya deungon rakyat lôn. Rakyat teuk hana kuteupeue. Rakyat teuk hana kuteupeue. Nyoe desya lôn, bah lôn mé nyoe desya droe keudroe." Geumé keudroe geubleueh breueh seurang presiden. Na peumimpin tanyoe nyang lagée nyan. Nyoe kheueh mi mari dibina aneuk-aneuk geutanyoe beulagée khalifah, beumeurasa adalah babunya rakyat, itulah pemimpin. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, jadi akhlak Rasulullah dan akhlak sahabat nyoe nyang peureulée tacontoh geutanyoe deungon akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Di sisi yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah keujadian bak saboh malam lam keuluwarga. Rasulullah geuwoe, geuwoe poh 3 malam. Keutika geuwoe poh 3 malam, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Aisyah teungeut. Teuh paih teungeut. Hana jaga-jaga. Geutok-tok lom. "Assalamualaikum." Hana soe seuôt. Geucok seuruban Rasulullah geuleueng ikeue pintoe. Rasulullah, Rasulullah, anbiya, penghulu segala nabi, nabi akhiruz zaman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geuéh ikeue pintoe. Ikeue pintoe geuleueng seuruban geuéh, neugalak keuban, na lakoe droe lagée nyan. Meuseugat nonton bola, poh 3 malam geutok-tok pintoe. "Hai, assalamualaikum. Assalamualaikum. Oi, Ti, kau beudôh. Hai, Ti Tam, kau beudôh. Hana kau beudôh, aku tok rumoh." Rumoh lakée teuk. Nya, Rasulullah geucok seuruban.